para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Mabuhay and Diyos marahay na hapon tabi sa Indogabos, and syempre coming also from Sir Bert. Nakairiba ko permidig di po sa satuyang regular program Usapang Pamilya. This is every Mondays, Tuesdays, and Thursdays. 2 to 3 digli lang po yan sa always number 1, always at your service, DZGB. And sa unyan po na hapon, karibahan ta po sa technical department. Daing iba po si Sir Nems Flora and si Sir Jerome Nico Martinez. So, kumusta po kamugabos? Kami po, pwede po nindong mahiling kami sa muyang DZGB News Online and sa YouTube channel, and of course sa 729 kHz kan sa indong mga radio. So kumusta po kita mga kausapang pamilya niya, o naman po kita digdi, and sa sabi tangani magayunon po ang satuyang mga pigtutuka digdi every time na may guwak po kita ning programa digdi po sa DCGB Usapang Pamilya. And syempre unya na hapon digwa kita later on, may guest po kita si Ma'am Tess Belena, sarong businesswoman and also a parent. So ngunyan madali na baga po ang kralasihan, ano po, and I think ang start kang classes will be on June 8. In fact, digdi nga ni po sa stasyon Dakulo na nga ni po nagdidigdi, nagka-campaign for the Brigada Ninda. So talagang grabe naman po ang satuyang preparation para po sa opening of classes. So mga nagkapirang pigtukar digdi po sa Usapang Pamilya, mananugod po sa sato yung mga kaakian, syempre gabos po ini para maging marayan sa tuyang family. Ang respeto, the humility is there. So dakulong po, in fact kahapon po ang satuyang pigtukar, last Tuesday or Monday, pagbisid ang magurang paano mananatiling close ang family. So, for sure, dakulong po kaini ang mga guilty na mga parents na if we are too tied up with our work, lalong-lalo na po dyan na syempre pinag-iisip kan mga magurang na so yung regular work from 8 to 5 pag-iisip ninda, so syempre so kapakanan kan sa indang family, iniisip gari kulang inin sa kuyang kinikita, so I need to work after kaini yung regular work ko, kailangan ko pang mag-racket. So dakulong po mga parents actually na araw kayo ng pag-iisip. So syempre dakulo ng guilty. So paano tang pag-araw kayo ni po ang pigigibo kan sa tuyang parents, kan sa tuyang mga partner sa buhay. So ano po ang sa tuyang mga pigigibo para maging mas close pa rin ang sa tuyang family. So last Tuesday po dakulong po kami pigtaraw tips kung paano. Sabi tangani, syempre pag abot ka ang sarong gari medyo mainit ng ulo, tapagod, grabe ang kapagalan, lalong-lalo na pungunyan, grabe ang init. Na yan, a reminder po, grabe po ang panahon ta, sobrang init talaga. Mag-ingat po kita, permi po kamo magbalon kitubig na kaipuhan po yan. Pero sabi ko, may nabasa ko, not necessarily na talagang maliputununo na tubig or may mga ice cubes dahil po bako po yan maray. So yung lang, so tap water will do. Yung mga halimbawa igo ka mong supig, nagre-refill ka mo ng tubig, so tama lang po kasi it's not good atabi. May nabasa po ako kayan. And paano man po ang protection ta? Yan, pagirumtum sa sato yung mga kapamilya dyan, sa mga katrabaho ta, sa mga kaakian ta na every time you go out, tabi, kung igawa man sa naka mo available na pang protection ng sunblock, magdara po kamo kipayong, panangga kang init na sobra po, and as much as possible din na po magpararuluwas pag grabe ang init. Kuminsan nga ni alas 7 pa sana, magluwas ka lang, grabe na malaniton po sa kulit ang saldang kang init. So yan po, this is just a reminder for all of us na halimbawa sa ito yung mga kaakian, nagruluwas kung mga klase, lalong-lalo na po ngunyan, makralasi na po, tawan po per meaning protection, pang protection ha, payong, at saka anything na pwede pong panangga sa saindang para po makaiwas sa mga kahilangan. Ano po? Ayan po. So ngunyan sabi ko nga ni baga po, madali na po ang start kang classes. So ngunyan very busy na mga
eskwelahan, lalong-lalo na po ang sa tuyang mga maestra na sabi, digdi nga ni po dakulo nagdidigdi ta, syempre paabot man ang suporta kan sa tuyang mga magurang or any na sistema pwede magtabang sa mga eskwelahan na nangangaipon ning tabang, lalong-lalo na ta so maralaugan sa tuyang mga kaakihan. Of course, we are all concerned na syempre maging komportable sinda sa laog kang classrooms. Yan, ano mga kaipuhan, dapat paglaog pa lang ninda, malinig na po yan. So yan, inahagad ang dakulang tabang na pwede tang may officer sa mga schools. Yan nga, ikang last time, igawang po kami bisita na from Mabinit. Igwa na pong nag-pledge sa mga toning face mask. Dakulang pong tabang na yan. So, ayan po, nadangog kaya sa programa ni VP Henry na dakulo ng mga kaipuhan, like yung mga cleaning materials o siseman po ng mga marayang buot na pwede mag-donate. And then, yan, so may mga, kung igwa man sa nakita during brigada na may maray man na magpurupukpok, carpentry works, pwede po yan. Ta syempre, halimbawa, ang school year baga, grabe po yan mga estudyante, kadakol, and that mga 1 year yan, no? So mga tukawan, kung naraot yan, so halimbawa sa comfort room, so niyan po kita dyan ng mga magurang na pwede pong magtabang para sa tuyang mga kaakian man lang po yan. O ano pa po, dakulong po ang mga kaipuan ang needs sa school. So, yan po kita dyan na suportahan ta po, tarabangan ta po ang sa tuyang mga mga teachers sa tuyang aki man nanggad ang makikinabag po kayan. Ayan. So, ano pa po, magayunan po ang sa tuyang topic mo niya na hapon dahil nga ni po sabi ko just as I mentioned earlier, irentrahan na po, ralauga na po kang klase. So, ini po magayunon ang tema tango niya na hapon, and for those who are watching, so mga regular ta po na nag-antabay, nagdadangog, as in naghihilingan sa tuyang programa. Again, kami po nahihiling sa DCGB News Online YouTube channel and sa 97.729 kHz sa Sendong mga radio. Ayan, gusto ko lang pong batiin sa tuyang mga regular na naghihiling, as in nagdadangog sa tuyang programa with Sir Bert, syempre si Sir King Reynaldo from Bangkerohan, and si Sir Clint, si Sir Jerel, and kadakot pang iba. So sa kuya mga pag-iriba man dyan sa Libon, super may nag-aantabay, yung nakaantabay na nga kami sa programa mo, si Nadine Salgado, si Namio Calia, and pati na si Mr. and Mrs. Madrid. Ayan, pero may manda silang nagdadangog, and si Miss Imperial, and si Mr. Marbella also from Donsol. And so sa kuya pala ng mga kairiban sa Kiwanis Club of Daragang Magayon, the other day nagkaigwa kami meeting kasi magkakaigwa ng sabi ko, let me take this opportunity again. I-announce na sa 30 magkakaigwa po ng judo championship, regional championship diyan po sa Pacific Mall from 8 to 5. And after that, igwa naman pong dakulang event na mangyayari kung sa nga ni po magkakaigwa po ng Saturday night at pagburbayli po. Sabi ko nga ni kay Sir Bert, ma-join kita magburbayli para ma-relax man lamang, para mawara lamang sa tuyang stress. So, ini po ang mga mangyayari sa ngunyan na 30 kang Kiwanis Club of Daragang Magayon. Pero po, sa aga actually, May 29, igwasindang tatak Kiwanis, tatak Pogi, at apse mo po. And then, syempre pinanginginutan po ini kang samuyang presidente, kang Kiwanis, si Sis Ruby. And on May 30, Judo Championship at Pacific Mall from 8 to 5. This is a fundraising event. And then, yung Saturday night Fever Disco sa Hotel St. Alice. Ayan po. May 31, igwa naman po, Go Run for a Cause with DENR. And June 12 is the Family Day. So, yan po ang mga samuyang mga activities kang Kiwanis Club. And of course, I would like to congratulate ang samuyang presidente, si Sis Ruby. So, ayan po ang samuyang pig-share ko lang po sa inyo for those who are interested na mag-join sa samuyang Burubarayle. Ayan. Tapos po, sabi ko nga ni ini sa tuyang topic mo niya na magayunon. Later siguro yung gusto ko man po pala na i-introduce sa tuyang niya na hapon. Ay po kita ning na guest niya na hapon. Si
saro siya pong, actually nag-ano naman po siya digdi, naging guest na siya digdi. So, she's already familiar with our program. Si Mrs. Des Belen, siya saro po siyang businesswoman and also a parent. Madam, maray na hapon and welcome to our program again. And baka gusto mo po, you want to introduce yourself po para at least ang satuyang mga nag-aantabi, aram niya po, aram ninda kung ang satuyang background. Although sinabi ko na nga ni na you're a businesswoman at the same time a parent. Very, po, iningo niya ng satuyang topic kasi manunugod po ini sa mga kaakian. Magayon po. School kasi, na. Kasi you are also a parent. Ayan po. Pwede po, yan po ang satuyang camera. Good afternoon po sa Gabos. Ako po si Lourdes Bilien na taga-Daraga pero dati digdi ako sa Dapdap. And single mom. Maski nga ni sabi busy pero kaipuhan manggiraray pagsabayon ang trabaho tapos ang pagiging ina. Yaon po ako digdingon niya, nagpapasalamat po ako sa team kang DCGB na naimbitaran man giraray po ako sa ngunyan, pang 2 beses na po. Nagpapasalamat po ako. Yeah. Mabalos po and again welcome to our program Thank Usapang you. Pamilya. And sabi ko nga ni po ngunyan na hapon magayon po ang satuyang topic, parent-teacher partnership, susi sa mas matatag na pag-aaral ng anak. O yan po ang satuyang tema ngunyan na hapon, very timely kasi syempre sabi ko nga ni kasubago na opening of classes. Tapos sigo po akong mga kahaputan for those who would like to comment. Sabi ko nga ni, pwede po kamo magpadara sa kuyang messenger account. It's Cristina Agapita Pacres and my number is 322-406-439. So pag alibawa po baga ang satuyang mga kasi siyempre pag baga mga akita nag-aaradal, may mga exams. Pag pag alimbawa ang aki medyo nadidifisilan sa school. Hababa ang grades. So sisi ang minalog sa utak ta kung sisi ba ang who is to blame. Yes. At kasi siyempre yan, mag-iisip ka, liyan ko daw ang grades mo, tapos sa first grading. Liyan ko daw, natatay ni arababao ng grades mo. Ganyan nga, hiling ta ka man nag-aadal. So, ano daw ang rason kung natatahara ba ang grades mo? Usually nga yan, sisiyang sa tuyang pigbabasol. Minsan ka maisip, is it the teacher? Or ako magurang? Oo, pero minayaon ang kaiba ang pagbasol sa satuya. So sa aki? Oo. Ayan. Ako, sa parts ako kasi na-experience ko na yan. Opo. Yung time na ang aki ko na medyo nahiling ko na, siyempre mahiling mo man ang bilang sarong magurang mahihiling mo man ang aki mo na pagminsan may problema na daisinda na papa kalibaga maski kauron mo siya iba man ang mga moves ninda. Ako bilang sarong magurang ang igibo kikaurong ko ang aki. Tapos pigahapot ko siya kung may problema ka sa school mo, about sa grades mo, dai ka sa bilang sarong magurang kaipuhan na maki-coordinate kita yung communication sa aki. Kasi ako, yun ang gigibo ko, pigahapot ko siya kung may problema, kung alimbawa about sa grades niya, pwedeng pag-urunan. Siyempre, pag naaraman ko na ababa, siyempre yun ang disappointed bilang magurang. Kasi yung ang una mo kasi ngaya, ay kaya yang kang aki ko. Nagatrabaho ako para sa iya, pero mali pala. Ayun pala, kaipuhan manggiraray kang gabay ki magura. Sa bawat aldaw, bawat minuto, na pag mata kang aki, dapat yaong ka, nakasubaybay ka kung ano ang mga kaipuhan. Kasi ang aki, maski kaya ninda, pero pag pigihiling ninda ang magurang ninda nagkukulang sa atensyon, parang nawawaran sindang gana mag-adal. Yung focus na lang ninda pag minsan sa mga gadget. Kasi naghahanap sinda ki atensyon ki magurang, bilang sarong magurang, bako lang magurang ang obligasyon ta sa inda. Bilang sarong tugang, barkada, ina, lola, gabos na. Ako bilang sarong single mom, gabos ko iyan. Bilang sarong ama, ina, tugang. Yaon na ako gabos. Garubagapig kunyang ko na. All in one? Oo. Kaya, kaurunon ta ang aki na yung
ang communication sa sarong aki da ipagputulon. Yeah, that's very, very Oo, important. kung ano ang problema, intindihon ta sinda. Iyo madadagit kita, pero yung dagit, yung may pagkamuot. Yan. Oo. At saka di pisilon, pag nahiling tang arog kayan, pag present sa tuya so card, nahiling ta na may mga medyo mababa, Ay, oo. dapat di kita magbarasulan. Kasi Dai. ay sus ko. Oo. Natin ni, siguro di ka naukudan, anong maestra Yaon mo? na ang madadagit ka na. May mga magurang talaga arog ka iyan. Oo. Pataraman kita. O siguro di ka nagdadangog sa maestra mo. Di ka nag-aadal. Kung ano na ang pigtatarambagang. Isipin mo naman, siguro ako may pagkukulang, dahil ko lamang nafa-follow up. So, dipisilon pa, pag magnyao na dyan ng barasulan, dapat yung araw ka yan. Mapagalon, pag, di ta na pagbasulon ang mga Ayan, aki. tama. Kundi, taon ta na lang sinda ki-guide. Yan. Kung Tama, paano sabi mo yung communication. Oo, kasi ang importante sa sarong pamilya, komunikasyon. Yun ang pinakang Kung kulang, kung nakukunyang kamo sa trabaho, baga, mapagalon kung gabos trabaho. Dapat igwa kitang oras. May Domingo, may Sabado. Pwede tang kaulayon, magbanding baga ang mga aki, tsaka magurang. Magayon nun ang araw ka iyan. Magayon nun po, tabi, madam. Actually, iyon man ang pag-promote nga ni sa usapang pamilya. We should, at least, mag-devote time kita. Kasi, hindi naman porket, dahil sa trabaho ko, di kitang araw kayo ni. Kasi, garisa laman na mentality na araw kaya. Halimbawa, nag-work ka ng 8 to 5. So, tawa natin, pag-abot sa harong, sabi ta nga ni, kung pwede iwalat na ang trabaho sa opisina. Tawan tang atensyonan sa to yung family. We can gather, at least dinner time, nyaw kita dyan. At saka yung, we try to communicate. Tama po yan sabi mo, communication, di ba? Opo. Ayan. So, bago lang po ako kasi may mga igwa kita digdi. Sabi ni Sir Gerd Deismeyer, good morning. Hello there in Germany. How are you? With Ma'am Marilu. And also from Lorenzo Laguna, sa due process lumalabas ang katotohanan, hindi sa bulahan. Ayan, thank you. Also coming from Alicia Madrid, hello Ma'am Pita and Sir, si Alice Madrid po ini tagalibon. Pero sa Legazpi na naka-estar. Love ko tandem nyo ni Sir Bert. Mabalos po, ayan po. And I would just like to greet all those na nagsa-celebrate man ng birthday today. Happy birthday tabi sa Indo. And sugabos man ng mga nagse-celebrate ng ka-fiestahan. So may mga dyan, may mga Sharon. Fiesta nga na. Sa Salvation, aram ko fiesta kahapon tapos nga na ata. Ayan. Sa man sa Kawayan, sa Manito, actually, hali kami duman. We had opportunity na meet man si Mayor ng Manito and maugmahong kami may na nagtatrabaho for tourism. Hello kay Ayan, hello Sir Bird. Maray na hapon. Mag-ingat ka po. And Miss Mika Digdi, may guest kita. Ayan. And hello kay Miss Teddy Tiansay. And of course, ang sa kuya mga pag-ariba sa BCBP. Si Sis Bachiller na watching also ka sa tuyang usapang pamilya. Ayan. So, mga pag-ariba ko kaya sa charismatic group. The Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. And going back to our topic today na sabi ta nga di baga, parent-teacher partnership, susi sa mas matatag na pag-aaral ng anak. Ayan. Again, for those who would like to give your mga comments po nindo, day po masupog magpadara sa kuyang number. It's 322-406-439 or sa Kuya Messenger account, it's Cristina Agapita Pacres. And of course, ngunya na hapon, magmahon po kita. We all, again have the opportunity na mag-guest sa Satuya, ang sarong businesswoman, and a parent. Sabi niya nga, is a solo parent, si Mas Tess Belen. Again, welcome. So sabi ta nga, di baga, kasubago na pag nag-present na ng card ang aki pag mga rababa, so nagralog sa utak ta, so mga pagbabasol. So tama ito sabi mo na gabayan ta, no matter how busy we are sa trabaho, na dapat magde-devote time kita. Makahira kang aki na pag-neglect. Data paggibuho na rason na, pagal ako, sige na, may assignment so aki, mama ngaya or papa may assignment kami, tabangin na ngaya ako.
ay di ako pag-restore ba yun, tapagalunon ako, grabe na din akong energy. So, makahira ka ate. Ayo, kasi Makahira. na-encounter ko na iyang. Pag Mhm. nagtataram ako, di mo ako paghapotong kasi ako may problema man. Duman nagkakaigwang kunyan ang aki, na Ayun. parang nawawaran sindabagang gana, Ayan. mag-adal. Duman na nagapoon iyang. Saka mas magayon na i-encourage natin. Oo. Tsaka pag, ano yan, banggi, pwede bagang koro kaurunon, kumusta ang pag-adal mo, Yan. ang mga grades mo, ano, exam, kasi ang aki, nag-open man yan. Pero kung ang magurang baga na, wara lang, di talaga Kaya iyan kang ma-open. aki. Oo. I remember before, ako, ina-admit ko, hindi ako nasusupog na medyo may kahinaan ako sa sa math. Oo. Parehas kita. Ngunya mama, pwede ako, iba na bagang ngunyan? Iba na ang mga assignments sa math, iba na. Oo. Pwede maghapot sa kuya, Isus Maria Joseph, napakurok ka aluta ko, si daw pwede ko kayo ni haputon. Oy, Mari daw, digdi katataok kayo ni Jesus sa kuyang sarong apo. Turoy daw ini, taday ko masasimbag ini. Sabi ko, sorry, bibilabhas, sabi ko, hindi ko ito alam, pero baka alam ng kapatid mo. At syempre, so kayo itong mga panahon, iba, yung Iba na ka ngunyan. itong panahon. Grade 1 pa sana. Oo. Iba na, sabi ko, napaka naman niya, advance. Siguro pigtuturo niyan sa high school. Grade 1 pa sana. Pigaturo na, sabi ko, Advance pupuruto naman na ako sa kangkungan ka ini. Sabi ko, iba na sana. Pero when it comes to numbers and math day, ako sabi ko, naku, mahirap ito. So, iyan, kita tama may iyan. mga kakulangan kita sa, may mga bagay kita na daita aram. Pero pag Opo. minsan, daita aram pero aram kang mga aki. Opo. At saka Oo. yung makahirakan aki, pag nasa sense na ganyan, maharayo yan sa tuya. Oo. Di ba? Makahirak man, marayo Kung yan. saan, yan, understanding na lang. Yan. Kung alimbawa, ababa man yung grades na pinakita, data na dagitan. I-monitor ta na Yan. lang kung ano ang dapat, kung ano ang kakulangan, or baka may problema man sa school. Yan. Pwede tang kaurunon ang teacher baga kung ano, baka may mga Oo. beses baga na nakakasabay sa mga barkada. Tama po yan, madam, na at least kung halimbawa may problema sa mahiling ta, pwede, we can go to the school. Haputon Yan to sa ang advisor and the oo, teacher. data na ibasulon ang aki. Day kita yung nahiling mo ng ganon, pabayaan na sa makahirak man kang aki. Iyo. Sa totoo lang, makahirak ang aki. Kasi wala man iyan madadalaganan, kundi kitang maguran. Maguran. Kitang Ako na magabay. encounter yan Opo. kasi one time yung aki ko, sabi niya, ngayon mama, ako, sabi ko, magkuhan ka niya ako sa father mo. Alimbawa na kung may problema ka, mag-open ka. Sabi niya, mama, sabi ngayon ni Papa, nararamdaman ko sa nangaya siya pag may problema. Di nagkaigwa so aki baga. Pero, Ako nasusupog na i-open baga. Opo. Para at least sa mga single mom na mga kunyan, may maadalan sa to. Ayan. Kaya sa mga nagdadangog po, ayan, take it Di, from Ma'am sabi Tess. ko, baga ako, medyo na kunyan subuot ko, sabi ko, niya ko, di ka nagtaram kang problema mo. Di po, mama, abo ko na magtaram. O yan, saro pa yan. Oo. Sabi ko, ano ang problema mo? Ito pala sa cellphone niya, raot na. Di siya nagtataram na tatatakot. Pati sa ko nga di nagtaram, taaram niya pag minsan, madadagit ako. Oo. Yung time na, hiling ko lang siya for 1 week. Di siya nagtataram, nag-open sa ama niya. Di siya nagtataram na, mag-open sa akin. Hinalat ko siya. Aram mo ang kakulangan talaga sa communication na tapos pag ang sarong ama o ina na mag-open ki problema ang aki garo pigbabali wala duma nagkakaigwang gap. Kaya sabi ko tinext ko sa ama, sabi ko pasalamat ka nag-open sa imo ang aki mo kasi may mga aki na di mo aram na may problema na nagsusuicide na balang baga. Yun ang pinakang kunyan. Kaya kitang mga magurang, kung halimbawa nag-open sa to, ki problema ang sarong aki, di ita iyang baliwalaon. Kunyan ta iyan, kunyan ta sa aki ta, ano ang problema mo? Kasi once na taraman ta ang aki na arog ka iyan, nagkakaigwa sindang pain, na pigtatago ninda na nasusupog na sinda dumana nagkakaigwa kay kwan hanggang maaga pwede ta iyan iklarado sa arugaan sa mo na may so ex ko bulag kami
dapat maski nga bulag kami, yung communication para sa aki. Kasi siya pa rin yung father. Yan. Sabi ko, tinext ko, sabi ko, dai mo pag arugong ka ng aki mo kasi pasalamat ka ang aki mo nag-open kay problema. May mga aki na dai nag-open kay problema. Maaraman mo na lang, nagbubuyong, yaon sa barkada, suicide, diba? Kaya dakulon pating mga cases na araw kaya, ano? Dakulon po. Mga students na kung minsan na ding nakukuha ang support sa mga magurang, araw kaya from meron nagiging distance sila, nagkukulong. Doon na nagpupuong ang din na distansya. Opo. Kaya sabi mo nga ni Madam na dapat importante yun ang communication. Oo po, yan. At saka dahil yung tama ng araw ko yan, kita ang mga magurang, dahil matulos kita na maging judgmental na tulos. Kasi pakahiling pa lang yan, mapo na magasermo na tulos, di dagita na tulos, so anong pigpaparigibo mo? Di ka nagkaklase, di ka nagdadangog, di ka nag-aaral. Sugaro na ba? Pagbasol na tulos. Dakulon man. Ako iyo, ako pag minsan. Dakulon ng parents na guilty. Oo, ako pag minsan, ako kayan. Pero sabi ko, ay garusala, nasusobrahan Kontrolon. ako. Kikontrol ko na, minalakaw-lakaw ako, iisip ko na, garo may problema. Di man pwedeng basolon ta, na direkta talaga ang aki. Yung luhay lang. Kasi warang sisay ang magbabasol ba kita basulota sumaestra aki kitang magurang o kung kisay meron bang nananalo diyan? Wala. So dapat gibuhan na lang para ma-resolve. So dapat ang mga role ta as a parent na araw kaya ng problema kang aki. So tapos kita man sa partnership with a teacher duman sa school kung saan araw kayan. So magayon Madam ining sa tuyang topic. Oo, Madam, iano ko lang, good afternoon daw from Miss Marlene Imperial. And si Sir Bert, good afternoon po sa Gabos, watching from Pilar, Sorsogon. Hello, Sir Bert. Ayan. Ingat sa biyahe. Ayan. So, again po, inibaga sa tuyang parent-teacher partnership. Ayan, para mas maging maray ang sa tuyang mga aki na when it comes to studies. Syempre, ngunya, di ba, nabaga po ang pressure sa school. Grabe na, Opo, lalo na grabe. kung ang mga kaakian bago niyan, mga high-tech na or and di ba kung minsan I don't know if the school allows yung mga the school they allow yung mga aki na magamit sa loob ng classroom, but siguro Garo ang iba kasi duman nagagamit ka yung pag minsan duman sinda may mga files sindang kaipuhan i-open talaga duman so makairak bagatabi Madaman Aroken kung sa tuyang aki na kita ngayon may mga parents na cannot afford yan papaanuhon makairak man kang aki maybe that's one reason also kung natata arog ka yan so grades uto palang may mga kaipuhan sa klase na day na nagtataram sa magurang dakulon ma yan makairak bagatabi Madam gabos ko yan na encounter kang warang-wara kami na warang gadget ang aki ko. Nagduduman iyan sa computer center. Duman siya naka-online. Opo. Mapagal pero siguro bilang sarong magurang nahiling ta ang aki na araw ka iyan. Opo. Kita man napapagal. Iyo baga Madam. So makairak man kang aki. So data tabi pagbaliwalaon as parents na araw kaya na dapat ginagawa yan sa tuyang mga kaakian. Maging observant talaga kita na data tulos sa pagpakahiling kang minasuriyaw na and sabi mo nga ni Madam that the communication is the key. Very very important na we let our children mag-open up. Tapag araw kaya na pigsipo na natulos sa kita nandagit, day na talaga po yan mga So yan po Madam, later mabasa kita ki mga messages coming from our mga nag-arantabay. Mabalik po kita pakatapos po kayo ng mga pagirumdom. Ang tamang oras po, it's 2:30. Ang oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid
pero pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liver 8 Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver 8 Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver 8 Pro. Liver up na tayo. Liver 8 Pro. Mabibili ang Liver 8 Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver 8 Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver 8 Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver 8 Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisat galing ng The Horsetail Extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. Yes, mabuhay and welcome back to our program. Nasa second part na po kita, digdi po sa satuyang programa. And this is every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, Usapang Pamilya with Sir Bert. And syempre po, kay Ribahanta po sa Technical Department, dahil iba si Sir Nems Flora and of course si Sir Jerome Nico Martinez. And pasalamat po kita ngunya na hapon, dahil po kitang guest, manunungod po ini sa satuyang very interesting topic, si Ma'am Des Belien. So again, maray na hapon, Madam. And ang satuya pong topic for this afternoon, Parent-Teacher Partnership, susi sa mas matatag na pag-aaral ng anak. Ayan po. For those who would like to give their comments, please po, padara po kamo sa Sakuya Messenger account. It's Christina Agapita Pacres and my number is 9322-406-439. And siyempre po, nahihiling po kami sa YouTube channel and sa DZGB News Online. And siyempre po, nadadangubong kami for those na nagdadangog sa radio. It's 7:29 sa DZGB. Ayan po. Again po, welcome to our second part kan sa muyang programa. Ayan po, mabasa lang po ako, Madam. Basahin ko lang diit lang nining mensahe na nagpadara sa tuya po. Hali po ini kay Miss Ana. Nightly homework check ang naging banding namin kang aki ko. That's very good. At least if you're very busy with your work, nagtuturo sa aki kang assignment, yun ang banding niya. Marayon po paga, napakagandang example. Ayan, o. Diba? Magayon na po kasi sabi tangan limited ang time. At least igwa pang time na oras. na magturo. Ayan, sabi nga ni Connection plus Guidance. Yes. Madam? Igwa man digdihali kay Sir Ben. Pagmati ko, napapressure ang aki ko sa expectations namin. Ay, kaya naman baga kung very, very high ang expectations and hilingon ta kung hanggang sain ang level kan sa tuyang kung aki. Ano lang ang kaya. Kung ano lang ang kaya. Ayan, salamat na for being honest at saka yung importante yun ng self-awareness kayan. Minsan maganda rin pighapot sa mga akita. Yun ang pinakang importante. Every day, hapoton ta ang mga akita. Okay ba? Okay, kumusta ang sa school? Kasi pag may mga hindi sinda na hindi ninda kaya, mataram iya, ma-open iya. So, importante yun, sabi mo nga, yung malaking takulaw ng communication.
Ini man po halimanin ni kay Miss Sheila, hindi honor student ang aki ko, pero sobrang sipag niya. Wow. Parayo na no, magayon na no. Oo. Maski na mahili mo yung suaki mo na may gusto mag-adal. Pati kang magurang, magbaho ng pagmati. Kasi pag ang mga Oo. maigos, yaon ang banding kang pamilya. Opo. Tapos ang araw kayo na, we should be proud kang effort kang aki. Na, can you imagine yan? Grabe ang effort na Nagamataki. matyaga. Yan. Oo, Opo. nagamata kung ano lang ang balonon, kung pira lang, matyaga ang mga araw kayan. Ayan. Dahil, siguro dahil na yan sa tong mga magurang. Opo. Kung paano ta padakulaon, paano ta subaybayang ang sarong akita. Yan. Instead na, alimbawa, pag abot mo sa harong niya naman, aki, imbis na tabangan ta, yung day na, okay, you can have siguro, sabihin mo, 15 to 30 minutes na magpahingalo ka man. Pero dyan, diba, nalingawan mo na, nagparapakimarites ka na dyan, Yeah. puro ka na lang, Tapos, nagpara-cellphone na Oo. lang. Yun, may Nalingawan mo mga na sa araw aki talaga mo. kaiyan. Tapos na- aki man na day mo ginagabayan. So gari man na ano na lang magpara-gadget, malamang tinabangan. Oh. Tapos dapat may oras. Yan. O araw ka aning oras, 10 o'clock dapat turog ka na. Ang may mga araw kaya na pag minsan nasusobrahan sa gadget, Yan. nalilingawan na ang pagkaturog. Kaya dapat kitang magurang may Sine-check. yan. Maski to, grabe na ang piro ta, grabe na ang tanglay ta. Kaipuhan ta magbuhat, ano, oy, okay ka pa dyan. At saka yung araw, Katurog madam, na. Ako nga ni madam, natatakot ang mga si mama nga bigla na lang minasikrip. Ano yun? Horror. Minsan, garo baga kita na namamalik mata, nawara pa so aki ta di ipaturog. Oy, garo, di ka pa nang tapos dyan. Yeah. Oh. Di tadagitan. Luhay lang para magsunod sa to. Kasi pag sinabayan taki, ano yan, mataas ang boses, ay, mataas man ang boses ka. Saka matago na yan sa tuya. Oo, magtatago. Yaon na dyan ang, ano yan, kung ano ang Yan, ang nangyayari dyan cellphone mag-utot pig ko ka na sa iba irarom kang ulunan. Yan. Tama Irarom po yan, kang madam. ano yan tamong sa bagay di nga na makakairarom kang tamong tagrabing init. Yan. Totoo yan, madam. Oo. Oo. Tsaka sabi mo nga, it's very, very important for us to know na kung anong problema kang aki, manunungod sa school linda. Tsaka not only about kung ano school-related, anything. Bako sa nasa school. We encourage them to Oo. talk, mag-open up. Takong puro sermon Ay, na. wala mangyayari. Walang mangyayari. Diyan magkakaigwaki ko niyan ang aki kigaro depression. Ma-stress ang aki sa satuyang mga magurang. Magkakaigwaki depression ang aki dahil sa sato. Kaya hanggang kaya tang maging kalmado ta ang satuyang isip, puso para iyan sa mga kaakian ta. Yan. At saka yung magayon na baga na namumuldan aki. Kasi yan po yung mga nagdadagog. Pero may po ka mabagantabay sa statuyang programa. Kasi nga ni dyan baga nagpupuon. Ay, oo. Namumuld natin ng Oo. At saka din natin paglingawan ng natin sa mahal na Diyos. Oo, yan Pero ang kaya di ba po yan pinaka-importante. dyan? Sabi maski anong kabisihan ta, tawan ta ki prioridad ang Mahal na Diyos. kagurangnan. Yes, Tayan man, that's diyan kita true. nagkukuaki kusog, Opo. kipaglaom. Pero may baga kita pigtatawang kipaglaom. Opo. Tama po yan, madam. Ayan. Tapos natuturuan tayo mga, so dapat maray kitang magurang yung values. Yeah, na yun bako na sana sa tuya. satuyang aki, pati sa mga nakapalibot sa to, na kung ano man ang pigigi, sabi nga ni, kung ano ang pigtatao sa to kang Diyos, hihiras na kagayunan kapag kamo o tabang, ihiras taman iyan sa pamilya ta, sa mga tao na kaipuhan. Kasi may mga tao na may mga problema, ma-open sa imo. Pwede tang ihiras kung ano man ang mga naadalanta bilang Kristiyano, bilang sarong magura. Yun, na may takot sa Diyos. Basta permitang isipon na ipagpagiromdom sa mga akita na may takot sa Diyos. Yun ang pinakang importante. Yan, tama po mo yan, madam. Siyempre, data man na bako we are not perfect, Ay, oo. di ba? Ako perfecto, ma'am. Just, perfect. oo. Para yung ipahiling ta sa inda na, so gagabayan ta, para namumul sinda na, ipasunod ta, so Oo. tama. Ako man bako sa Yan. karo, pag aram kong sala na nakasusobra ako,
after kaiyan na nakataram ako sa aki ko na aram ko sa laaman ta pag minsan kitang magurang natural na iyan na hi tapos maaro ako mismo ang naga-sorry. Sabi ko, sorry kung medyo yung boses ko kung nataraman ta ka. Ang igibo ko, bako, sabi ko sa aki ko, pirmi ko yung pigtataram, bako ako habang buhay-buhay. Bako ako habang buhay iyaon sa imo. Maabot ang panahon, mawawara ako. Gusto ko may matutunan ka. Yan, opo. Matuto ka na tumindog, na kaya mo. Yun ang kitang mga magurang baga. Bako kita habang buhay makusog. Yan, tama po. O yan. So, yan nga ni, going back sa mga akita na siyempre nangangaypuan ng tabang sa tuya. Although we're not perfect, we're not expert when it comes to math, science, or English. Yan. Pero ang pinakamahalaga na lang, importante, at least we give them time. Yan. At saka we listen and we encourage. Yan. Importante yung Oo. bagay na, lamang kitang date ng oras, o hindi kumusta na lamang yung assignment, hindi yung, ano na naman yan, puro na sa nakamo assignment, ano, naginibog ka maestrang puro assignment, pipasa Lalo sa na pag magura. online, di ba? Yung marauto. Ano nang iyan tapirmi na sa nakamong online? May mga kahaputan na ito palang dapat iyo man talaga. Oo. At saka yung yung encourage ta na yun. Tapos tawan ng assurance, you'll be fine. Basta lang, padagos lang, magtiyaga ka lang, nag-aadal ka. tiyaga lang. Maging consistent. At saka yung we're just here to support you. Yeah. Yan araw kaya nang importante yun. Na aram kang aki na yaong kitang mga magurang. Ano man na sabi nga ni ano man na laban, ano man na bagyo. Yaong kita sa Opo, inda. Tama po yan. Oo. Yan. Kaya sa yung mga magurang dyan, Yan. those who are watching right Oo. now, nakikinig, yan, baka may mga aki ka mo na medyo na didifisilan sa school, Mapuna po pag-obserbahan tapuan sa tuyang mga kaaki o baka yan nawawaranin ng confidence dahil nga ni isang mga magulang dahil malamang na time dahil malamang na encourage sa mga aki nawawara sa ang aki baga pag minsan garo nawaran silang pag-asa ay dai na ngaya ako maintra ora man niyang time si mama ano kayang kaan. Oh, tsaka yung sabi tangan baka mababa ang grades, baka tahimik lang pero may pinagdadaanan din ng akin, may nagbubuli sa school. Dakulon na klaseng problema. Yan. Ang pigaagihang kang mga kaakian mo niyan. Bako sana sa laog kang harong. Sa gabo sa social media, saro na yan. Sa school, sa friend. Gabos na iyan, bako sana sa laog kang harong. Kaya dapat, yaong kitang mga magurang na nakaguide sa inda. Sa bawat minuto kang buhay kang mga aki, dapat yaong kita nakasuporta. Tama yan, madam. Day tulos ki sermon. Yan. Day tulos dagit. Pag minsan, suhulan talang ang aki. Ang aki baga, suhulan mo lang ki pansit o sarong siopaw. Maugmahan na ang aki. Kumusta ho, no? Paano may mga matabangan? We encourage them to talk. Opo. Yan ang pinakang importante. Communication sa sarong pamilya, sarong magurang, and sa aki. Opo. Tapos kasi yung importante yun, pagdain na yan, day na yan mag-open na pa, madistansya yan marayo. Oo. Garo nagkakaigo sindang takot, baka pag ngaya mag-open ako, madadagit sa ko. Yan. Iwasan tayo ng mga ina, ama na may gap sa to ang sarong aki. Kasi pag may gap na ang sarong aki sa magurang, mapaghalon. Tapos baga madam, kasi ang mga grades, bako yun ang sukatan kang naging marayang aki. Kasi syempre baka dyan na hiling kang magurang na arababaon, may na daw sa imo. Yeah, dahil ka na ngaya. Magtingga ka na ngaya sa pag-eskwela mo. O dahil ka ngaya dahil ka ngaya magluwas. Igong mga magurang baka, grounded. Dahil ka ngaya, dahil ka makagamit ka cellphone. O dumana nagkukuan ang aki na ano daw nga iyan si mama, si papa, pirmi nga ako pigsisermonan. Natural, kitang mga magurang masermon. Pero dapat, may sermon kita na may halong pagkamuot. Yan. Respetohon ta ang mga, ano yan kunyanta, yung sabi baga, mga namamati ang kang satuyang mga kaakian. Yun ang pinakang importante. Basaw ko lang yung madam, na digding mga expert encouragement.
Ayon sa mga education experts at guidance counselors, kapag daw nararamdaman ng bata na naniniwala sa kanya ang mga importante sa buhay niya, mas tumitibay ang motivation niyang matuto. Tama. Di ba? Opo. Pero kung wari ba, Oo, nahiling mo agree na ako medyo dyan. mataas ang grade, di bali, mataramang gurang, oy, dapat lang. Gani maruton. Oo, Pero yan. pag-arog ka iyan mataas. Oo, may O, ipahiling mo na, Oo, maugma very ka. good. Wow, Oo, keep it congratulations. up. Oo, proud ako sa imo. Yan. Yun ang dapat tagibuhon. Yan. At saka daw yung hindi perfection ang kailangan. Ang kailangan daw support, healthy communication, tama. guidance, at environment na ligtas para matuto at hindi magkamali. Ayan. Ayan baga mga importante yun baga madam no baka bago kita madam baka gusto mong mag-promote muna kung Ay, mo ayan po sige. magayon baga yan so sa tuyang mga topic ko niyan kasi mga ni sa very timely ba mga 2 weeks na lang siguro and open school your classes. opening na, oo. Yung mga magurang mga ta dyan baka may naukudan ka sa kamo sa moyang topic mo niya na hapon ayan madam kung ano man yung sa mo pong would you like to promote your business po? Okay. Sa mga first sa mga magurang di kita basta-bastang magkunyan sa mga akita. Love and support na lang ang gibuhon ta sa inda. And second, piga-promote ko man sa kuyang tindahan, baka gusto nindo man magbisita duman sa Devas Pasalubong Center sa Albay, front of Astrodome. Yaon po ang mga pili nuts, assorted pili nuts. Ay, nagdidyan ako. Diyan ka po. Nagdidyan ako, dati kang nasa city ako, nagdidyan ako, opo. nagbabakala ko ng mga, yung pili nuts, at saka yung mga handicrafts pa nga ni dyan. Oo, may handicrafts. Kompleto man po. Ayan. Magdyan na lang po ikaw, So may hagdan baga? opo. Bagong Duman pasakat? lang po ako sa may Devas. Yun ang Oo, so di sa store may ko. front. Opo, nasa front opo. lang. So mga gustong makanamit kang mga pili na hali sa mga iba-ibang lugar tadigdi sa Bicol, igwa kita magpo-onsor sugon naga reyaon man po. Bako man lang po ako kundi bako man lang sa tindahan ko ang piga-promote ko sugabos na yaon duman sa Albay Pasalubong, pwede po kamo mag-visit duman. Salamat po sa pag-invite giraray digdi sa ko kang team kang DCGB, nagpapasalamat po ako. Diyos mabalos po sa Indo. Ayan Happy po. Fiesta sa mga nag-celebrate yung Fiesta. Yan, magayon nun po and thank you Madam Tess for guesting in our show, Thank Usapang you. Pamilya with Sir Bert. Ngayon na hapon po. Digdi po sa Usapang Pamilya. Tandaan po nindo na iansa mo yung programa pong Usapang Pamilya para po mapakarayan sa tuyang family. Iyan man lang po ang sa tuyang intensyon para po digdi mapagayon, maging strong ang sa tuyang family. Ayan po, igawa na lang po kitang 1 minute. Again po, gusto ko lang po i-remind again, yung yung sa Kiwanis Club, this will be on Saturday, May 30 na po, yung judo at saka yung night dancing. Ayan po. Wow. So maray na hapon po, ako po ang sendong na kaibahan, ako po si Pita, kaibata man po sa technical department, si Sir Nems Flora, as in si Sir Jerome Nico Martinez, na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, may panibagong pag-asa. Tutok lang po sa DZGB, as in abangan ang masunod na programa, Mabalos and Mabuhay. See you on Monday. See Mabalos, you. madam. Thank you po, ma'am. Yan Thank you po sa gabos. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga